Bueno, gente, y ahora mañaneamos porque vamos a cortar café ahí, yo con la Itza. Sí, vamos a ir a cortar café, nos levantamos a las 7. Bueno, gente, aquí vamos llegando a la finca y la Itza va dejando las botas pegadas en este lodo. Sí, miren, ve, es que aquí está perro. Y por fin llegamos a la finca, pero la Itza vino cansada. Ay, sí. Bueno, y se llegó el mediodía y aquí estamos. Comiendo maracuya. Y este es el único saco que ha hecho ese birro. Y se ha llegado la tarde y ya terminamos de cortar café. Pero estábamos mirando para irnos para la casa.